Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo wo moo too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila Koteke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP moolu le bulu, i be diyaamu kaŋ, i ye kuma jamaa fo. N si i lamoyi i la kumoolu la, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu la, moolu ye a loŋ ko ŋa wolu le tomboŋ i bulu. Janniŋ m be fula wo la, m be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe, aniŋ fanaŋ ka n na content ke share on social media. Ala baraka baake, ala lamoyi kuu ɲiimaa la, aniŋ a na lannoo ke lamoyi Kibaaroo Network. A wuluuɲoolu le be jaŋ. Bari nte wuluuɲoo kattoolu le be saatewo kono. Campaign manager, wolu be diyaamu kaŋ Jaasobo saatewo kono jaŋ. Jaasobo koolu, ɲiŋ kibaaroo be naa tolu le, n lafita ŋa i janjaŋ na foorumoo to, fo niŋ tewolu si a moyi. A si janjaŋ UDP faŋo la foorumoo to, i si a loŋ ko Bakary Sanneh loota jaŋ, Bakary Jeñen Sanneh loota jaŋ. Ate le mu Deputy National Campaign Manager ti. A be meŋ fo la le, n lafita ŋa i janjaŋ baake, ali si a moyi, musoolu mennu fanaŋ be jee, ali si a moyi. N ko, Jaasobankoolu, niŋ ali be katiyaa la meŋ na. Jaasobo la saatewo a lookuuta le. Jaasobo la saatewo lookuuta le. Jaasobo la saatewo lookuuta tiɲɛ kono baake le. Kabiriŋ Jaasobo, kabiriŋ a kuŋ fo a kuŋ, meŋ si ntolu be suula la meŋ na bii, ɲiŋ saatewo kono jaŋ, Mansajaŋ maa la saatee loŋ. N ko, n na ɲiŋ saatewo naata jaŋ, a ka feŋ wo feŋ fo ali ye, a be a la haajoo le nooma. Landiŋ ka feŋ wo feŋ fo ali ye jaŋ, Landiŋ be a la poosoo le nooma. Landiŋ ka feŋ wo feŋ fo ali ye jaŋ, Landiŋ be a kuŋ kiliŋ nafaa, a be wo le nooma. Jaasobankoolu, ali ŋa n koyimoolu jiibee, ali ŋa n na dimbaalu jiibee. Ali la saatewo be looriŋ ɲaameŋ, meŋ be manoo samba naŋ jaŋ, peresidaŋo dammaa la saatee loŋ. Jaasobankoolu, ali ye a je le kuraŋo danta koliyoolu manoo kaŋ. Meŋ si wo ke noo ka kuraŋo futandi alitolu la saatewo kono jaŋ. Meŋ si wo noo ka kuraŋ juloo sabati Jaasobo saatewo kono jaŋ. Mansa dammaa le si a noo. Jaasobo, woto ali bula Mansa nooma, Mansa ye ali suutee, i ye manoo samba naŋ fo ali la saatewo kono, i ye kuraŋo samba naŋ fo ali la saatewo kono. Landiŋ Sanneh te a noo la. Chairman Area Council, i la fankoo maasii, kodoo te i bulu, wo kodi te i bulu, meŋ ye a loŋ ko i si a ke noo. Jaasobo, m be meŋ fo la ali ye, ali bula Mansa nooma. Ali bula Mansa nooma. Ali jaa tiloo la, meŋ tiloo be booriŋ. Kunuŋ somandaa janniŋ Adama Barrow be bo la jaŋ. Gouverneur, a be siiriŋ daameŋ. Gouverneur be jee, seefoolu be jee, seefoolu bee fintita. N dammaa pep, n niŋ Ɲiima Siise. Security bee fintita buŋo kono. Nte kiliŋ pep, n niŋ Ɲiima Siise, n niŋ ate le be jee buŋo kono. A niŋ a la security moo te jee. Nte ŋa meŋ fo a ye n niŋ Ala teema. Kiang East la kuwo to, a faŋo ko n ye Sanneh, bari ite ka Kiang East nkoolu i ka i faasaa, Kiang East nkoolu faŋolu maŋ lafi i faŋo. Nte bota Kiang East, bari n ka bankoo bee le represent. Bari kunuŋ kabiriŋ n niŋ a be siiriŋ a la buŋ kono, n niŋ a be siiriŋ siiraŋ kono, moo bee fintita n niŋ Ɲiima Siise. Bari ŋa meŋ jumaa la suuloo fo a ye, Kiang East. Nte la suuloo meŋ fo a ye, Jaasobo la suuloo be wo kono le. Nte le si diyaamu noo peresidaŋo ye. Minista meŋ ye a loŋ ko a marata ɲiŋ siloolu la, Infrastructure and Development, Ibrahima Silla, nte le si diyaamu noo a ye, n niŋ a ye sii taabuloo bula, ŋa a fo a ye Dukare m maakoyi, kana Jaasobankoolu jiibee, nte la kuwo jiibee, i ye siloo samba naŋ Jaasobo. Landiŋ Sanneh te a ke noo. N ko, Landiŋ Sanneh loota jaŋ ne, a ko a niŋ President Barrow te dookuwo ke la. Landiŋ Sanneh loota jaŋ ne, a ko a niŋ President Barrow a te a too faŋo fo la. Landiŋ Sanneh loota jaŋ ne, a ko President Barrow hani a naata LRA la, a te a be duŋ na kallaaji. N ko, wo Landiŋ Sanneh, ali ka ali la kartoo dii a la. Peresidaŋo si manoo samba noo naŋ jaŋ, Jaasobankoolu. Peresidaŋo si kuraŋo samba noo naŋ jaŋ ne, Jaasobankoolu. Woto, ali Jaasobankoolu, ali peresidaŋo faasaa, ali Adama Barrow faasaa, ali be suulariŋ meŋ na, ali ye a soto. N ko, m be kuma kiliŋ fo la ali ye. Jaasobo jaŋ, niŋ i ye moolu ɲininkaa jaŋ, ɲiŋ saatewo kono jaŋ, ntolu niŋ mennu tembeta jaŋ, niŋ i ye moolu ɲininkaa jaŋ, ntolu maŋ a loŋ jaŋ ne Bakary Sanneh bota ɲiŋ saatewo le kono jaŋ. Bari Area Council ka moolu la karamuŋolu joo le, ɲiŋ sanji luuloo meŋ tambita de, Jaasobo diŋ jumaa le be jaŋ, Landiŋ Sanneh a ko meŋ ye ko, a la alifaa meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko UDP nkoo le mu a ti, a loota a ye suutoo niŋ tuloo, Jaasobo jaŋ diŋ jumaa le be jaŋ, Landiŋ Sanneh meŋ na karamuŋo joo, Area Council ye a joo. A maŋ soto. N ko, Area Council duŋ ka dindiŋolu la karamuŋo joo le. Mennu ye a loŋ ko i batiita parti kono, mennu ye a loŋ ko i la alifaalu, mennu ye a loŋ ko i buloolu maŋ koo bee. Area Council ka i la karamuŋo joo le. Bari Jaasobo jaŋ, Mansakonko Area Council, Woto Jaakabonkoo, silaŋ jaritaatoo le ne baŋ, ali ye bula Landing nooma, wo jaritaatoo le ne baŋ, fo ali ye bula président nooma? Ko, Jaakabonkoo, n be meŋ fo la de, nte mu Tiya East diŋo le ti, jaŋ diŋo le mu n ti. Bari a minista te n baŋ kuŋ kaŋ, n niŋ meŋ buka sii. N maŋ tara fo n dee. A minista te n baŋ kuŋ kaŋ, n niŋ meŋ te sii la. A minista te n baŋ kuŋ kaŋ, n niŋ meŋ te sii la, ka Jaasoko. N niŋ président ka sii daameŋ to, n ka bankoo la yiriwaa fo. Wo to, nte ŋa a se jaranteŋ ne fanaŋ, n niŋ président wo sii, n ŋa Tiya East la yiriwaa. Janniŋ kuraŋo ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, Tiya East jaŋ. Janniŋ i be a fo la kuraŋo ka naa jaŋ, n be siiriŋ jaŋ ne, luŋ doo le nene sotota, n ŋa jeŋ saatee faŋo, n be jeŋ, n faŋ wuluuta daameŋ. I ye a fo n na saatee alikaaloo ye ko, i ko a ye ko, ntolu te kuraŋo soto la. I ko, Keɲerenkoolu te kuraŋo soto la. Alikaaloo ye kumandi, a ye n tara Kombo. Waatoo Fafa Saɲaŋ ne maŋ tara kuraŋo la. Kuɲanankoo, n ŋa telefonoo sika wo le to. N ŋa a kumandi. Ayi, waatoo a tara n maŋ ke deputy campaign manager ti. Bari n dunta politikoo kono, moo ye n suutee. N ŋa Fafa Saɲaŋ, n ŋa a kumandi wo le to, wo loolaa to faŋo to. A ye respond n na jee, a ko n ye kuraŋ naa, meŋ ka naa, Jeɲere be a soto la le mu, Kayifu be a soto la, Masembe be a soto la. Wolu naa a fo n ye. N ko, muŋ na a maŋ ke baŋ? Woto, Jaasokonkoolu, niŋ ali lafita ali ɲaa ye fita, n be kuma kiliŋ fo la ali ye, ali la keloo fele. Niŋ Keba Dem a gaɲeeta ɲiŋ saatee kono jaŋ, Keba Dem a gaɲeeta ɲiŋ saatee kono jaŋ, ali n kumandi telefonoo la, ali suulata meŋ na, ali ye a fo n ye. Keba Dem be a ke la le. Nte Bakary Sane, Jeɲere Sane, nte le ye a fo ali ye. Niŋ ali suulata kuraŋo la, Keba Dem a gaɲeeta ɲiŋ saatee kono. Keba Dem a taata Soba Area Council, ali n kumandi, ali be siñoo soto la jaŋ. Kuraŋo danta kodiyolu manoo le kaŋ. Kuraŋo danta kodiyolu manoo le kaŋ, hani saa a maŋ futa jaŋ. Fo atolu bee maŋ kaaɲaŋ wo to baŋ, mennu ye i la naamoo joo? Fo atolu niŋ wo bee maŋ kaaɲaŋ baŋ? N duŋ ali suulariŋ kuraŋo la, a ye bo kodiyolu manoo kaŋ, a ye futa jaŋ. Jaasokonkoolu, n be meŋ fo la le, ali karitoo fayi Keba Dem ye, wo koolaa ali ye sii, ŋa a juubee daameŋ ke la. Nte le ye a fo ali ye jaŋ, n duŋ niŋ Ala sonta, kiilaa sonta, ali be kuraŋo soto la, ali be siñoo soto la, niŋ Keba Dem siita jee, wallahi. Bari niŋ ali ko ŋa Keba Dem, ŋa a bali karitoo la, ali ko ko n ka sii, n ka a fo ko nte be UDP. Kunuŋ n be damoo to, n be seyi na, n ka bo naŋ Tankula. Niŋ président. N be siiriŋ musoolu be a bulu kaŋ, ŋa a bali musoolu faŋo be jaŋ. I ko caaboo faŋ ye ko, Landing maŋ feŋ feŋ. Bari ali la patiyoo jiibee. Wo mu bala faaba. Landing maŋ feŋ ke ntolu ye, bari ali la patiyoo jiibee. Silaŋ Landing maŋ feŋ ke nte ye. A maŋ feŋ ke komoo ye, a maŋ feŋ ke la dimbaa ye, a maŋ feŋ ke la saatewo ye. I ko ŋa patiyoo faasaa. Silaŋ i ka patiyoo faasaa daliili jumaa le kaŋ? I ka patiyoo faasaa daliili jumaa le kaŋ? I diŋo le be jee, i te bala faa la i diŋo ye baŋ? I la kaabiiloo be jee, i te bala faa la i la kaabiiloo ye baŋ? I la saatewo be jee, i te bala faa la i la saatewo ye baŋ? I te wolu jiibee la baŋ? Ite musoo, ite maari musoo, ali ali koomoolu jiibee, ali ye bala faa ali diŋolu ye, ali lafita meŋ na mansayaa ke ali ye. N ka dulaa ɲiŋ fo la n na plateau moolu to saayiŋ, waati wo waati. Moo wo moo ye a loŋ ko i ko i suulata mansa musoolu le. I ko i suulata i diŋolu ye i ke mansa ti. Wallahi, bula mansa nooma, i ka karitoo dii mansa la. Niŋ i diŋo wulita, a ko a be mansayaa ɲiniŋ na, i be a je la Ala be i la juloo joo la, moolu be taayaa la a ye. Bari niŋ i maŋ a ke, i diŋo le wulita, a be mansayaa ɲiniŋ na, moolu be tooɲi la a la. I be sadaa bondi la, i ye sadaa bondi, i ye weliyoo kumandi, bari a tara, i ye a loŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa ye a loŋ, niŋ i dunta, i be bo mansa, i buka lafaa, i maŋ lafaa. I ka ko diŋo ye mansayaa ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ka taa waati wo waati, niŋ kartee faŋo siita, i ka ko i lafita mansa. I ka diŋo ye mansayaa ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye wuli, a ko a lafita kartee faŋo la, moo te kartee fayi a ye. Wallahi, billahi, tallahi, tallahi. Moolu be i koo dii la, i be a fo la ko m maŋ a loŋ ŋa muŋ ne ke Ala. Ate moo, i maŋ feŋ ke Ala la de. I ye a juloo, i ye wo le duŋ Ala la. I ka duŋ kartee sansaŋ kono le. I ko i ye duŋ kartoo kono mansa ye. Luŋ i ye a loŋ ko i niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Wo maa i ka suulata meŋ na, kuma moo mu tiɲankoo. N ko ali suulata kuraŋo, mansayaa diyaa. Ali suulata lonkaaroo la, mansayaa diyaa. Ali suulata siloo la, mansayaa diyaa. Ali ka ali balanta mansa bulu, niŋ ali maŋ i ceku. Jamaanoo ɲiŋ na, ali be mansa bee soto la Tiya West, a be wuli la ali mansayaa ɲiniŋ, Gambia bee be i koo dii la. Muŋ ne ye a tinna, Ala mansa tallaa le ka juloo duŋ. I ye juloo meŋ duŋ, wo le ka joo. Woto n na ɲoŋ, atolu mennu ka bataa, ali ka m bambu ali koo kono, ali kartoo dii mansa la. Niŋ ali diŋolu wulita mansayaa ɲinoo la, ali be kuu ke la ali ye. Muŋ ne na Adama Barrow fee kara sanji 3? Ayi, kari 3, a kera mansa. Wallahi, billahi, niŋ i ye wo kotoo jiibee, niŋ i maŋ i ceku, Adama Barrow be a naa faa. Kabiriŋ i wuluuta, karte fayi wo karte fayi, i ka kartoo dii Mansa. Karte fayi wo karte fayi, i ka kartoo dii Mansa. I buka Mansa soosoo. Muŋ na ŋa diŋo te wuluu la, kari saba a ye mansayaa soto? A ye moolu tara ɲiŋ bankoo kaŋ ne, sanji 25 i maŋ karte, i maŋ a soto. A ye moolu tara ɲiŋ bankoo kaŋ ne, i loota mansayaa la, sanji 30 i maŋ mansayaa soto. N ko, ali ŋa n koomalu jiibee, n ye juloo duŋ, ali ye wo le juloo joo. Ali ye wo le juloo joo a baa ye, ali ye wo le juloo joo Adama Barrow ye. Kari saba a ye mansayaa ɲiniŋ a soto. Wo le na moo doolu la kuwo niŋ i fintita i palaasoo to, i ka a fo ko daa ka sari. N ko, ayi ko i faa ɲoo laa duŋ de, i faa ɲoo laa duŋ. Musoolu, ali juloo duŋ, ali ye a joo. N na diyaamoo siyaata, n be ali daani la hakka le. Niŋ ŋa meŋ fo kuu, a si a tara ɲoo la keeroo le mu. Bari niŋ n maŋ meŋ fo kuu, wo maŋ ke n sawo ti de. Bari Jaasoboŋkoolu, n be ali yaamari la meŋ, ali kartoo fayi Lamin Sanneh, Kebba Dem ye. Ali kartoo fayi Kebba Dem ye. Niŋ ali ye kartoo fayi Kebba Dem ye, ali ye sii, ali ye wo koomoo jiibee. N be ali yaamari la wo le la. Lamin Sanneh, a te feŋ wo feŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a te feŋ wo feŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a te kuu noo la, a te kuu ke noo la, a te kuu ke noo la fanaŋ. Ala baraka baake. Ɲiŋ mu Bakary Jenjeng Sanneh ti, K-East ɲiŋ wo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko National Campaign Manager la deputy ate le mu. I ka a fo meŋ ye Bakary Jenjeng Sanneh, wo le ka diyaamu Jaasoboŋ saatee kono, K-East bankoo kaŋ. Yoo, m be a moyi le, Mr. Sanneh ye miŋ fo a la diyaamoo kono, basically, as a Gambian, a si diyaamu noo le politikoo la ka moolu convince puru i ye karte fayi a la candidate of his own choice. But basically, you know, the little that we think lacks in certain circles, in certain political parties, is the morality of certain people. Moo doolu bi jee, i ye i faŋo disrespect le to a point that ko i be muŋ fo la, they do not care. Fo moolu be a kisikisi la ka a je ko fo tooɲaa le mu, fo tooɲaa nte. Basically, niŋ ɲiŋ siita, niŋ i ye ɲiŋ audio play le bii, i ka a je ko i lamoyi la. Niŋ a pareeta, niŋ a tara a maŋ a la kurutoo sitiniŋ beltoo la, kurutoo ɲanta joloŋ na le. You know the reason why I say that? Because ate muŋ be a saata kaŋ, probably the time that a be a fo kaŋ, a maŋ realize ko a be muŋ fo kaŋ tooɲaa nte. Walla a si a loŋ ko a be muŋ fo kaŋ tooɲaa nte, bari a be pretend kaŋ ne ko a be muŋ fo kaŋ tooɲaa le mu, and a be a fo kaŋ moolu ye, wolu maŋ a loŋ ko a ka muŋ fo tooɲaa nte. But niŋ ate faŋo naata sii, a ye i miira a hakkiloo la, a be a je la le ko tooɲaa tooɲaa, nte ka diyaamu moolu ye, wolu le faŋo le ye a loŋ ka tambi nte ti ko n ka muŋ fo tooɲaa nte. Anduŋ kiyankoo moo wo moo ka i lamoyi nte la, i ye a loŋ ne a ka muŋ fo tooɲaa nte. N be reasons jamaa le dii la ali la. Kiliŋo wo leŋ, ate ka kumoo muŋ faŋo fo, aniŋ kumoo ɲanta laa la ɲaamiŋ, i buka ke kiliŋo ti. Maanaam, a la diyaamoo faŋo labaŋo, niŋ ali ye i lamoyi a la, wo le ɲiŋ ti ko, a ko i ye karte fayi Landing Sanneh ye. Landing Sanneh audio muŋ faŋo, ate ye ɲiŋ diyaamoo muŋ bee ke, a be moolu encourage kaŋ puru i kana karte fayi Landing ye, because Landing maŋ lafi Adama Barrow la. At the end, a naata a yitandi ko i kana karte dii Dem la, i ye karte dii Landing Sanneh la. A naata a faŋ rectify again. That shows that ko ate ka muŋ fo, a maŋ believe a la because he has no concentration on the statement that he was giving. There are certain mistakes that are not to be made in a statement. Niŋ i ye wo ke doroŋ, hani i ye kuma 900, i ye wo le fo a kenema, wo kuma kiliŋo, wo le ka i la kuma 900 bee tiɲaa. Anduŋ wo le ke la ate la. In addition, a ye muŋ fo ko Landing B Sanneh ko ate niŋ Adama Barrow te dookuwo ke noo la. Adama Barrow is elected, is a political appointee. N si a fo ko he is elected in the office. Landing B Sanneh is elected in the office. This should be a collaboration. I ɲanta i ye beŋ, i ye kuu laa ɲoo kaŋ puru i ye dookuwo ke noo. It's not Landing ne ɲanta ka a faŋ subdue Adama kaŋ. When he was voted by a different political party, muŋ ye a loŋ ko a niŋ Adama taa maŋ ke kiliŋo ti. Saayiŋ niŋ a ye a tara wo loota a la groundolu muta, a laata ko nte ye domandiŋo muŋ dii n na, i ye a karafa n na, n be dookuwo ke la n na moolu wolu la fo n ɲanta i satisfy la muŋ na, ŋa i satisfy wo la. He doesn't have to subdue himself to a president muŋ ye a loŋ ko a maŋ tara bankoo diŋolu la ɲaatoo jee kaŋ, a maŋ tara i hati kaŋ fanaŋ. Yoo, Adama fanaŋ na kuwo be ɲaameŋ na, niŋ a ye a tara Mister Sanneh be muŋ fo kaŋ, a niŋ Adama ka sii ka kacaa. Adama le mu bankoo ɲaatonkoo ti. Anduŋ a ka ɲiŋ development muŋ bee fo, a ko i te a soto noo la dulaa to, niŋ a maŋ ke Adama yaa le ti. Ok, muŋ ne be a tinna la a be i batu la fo i ye landiŋ bondi office pour wo development wo moolu ye naa wo soto noo? Anduŋ a tara wolu ka naa moo le joo. I ka naa moo le joo pour itelu be siiriŋ daamiŋ to. So, i ka wo naamoo muŋ joo, wo 60 percent o ɲanta muru la i kaŋ ne without condition. I ye a loŋ Gambia diŋolu, fo ali ye ɲiŋ understand ali faŋolu la kuwo to. N ko, ali ɲanta ali ye a loŋ ko, ɲiŋ bankoo la kuwo, alitelu la ɲantoo muŋ ti, a ɲanta a ye dii ali la, anduŋ a tara moo te condition laa la ali yaa kaŋ. Niŋ condition laata a kaŋ doroŋ, that means ko ɲaantonkoolu be alitelu deceive kaŋ ne. And then this is what we are running away from. And ɲiŋ maanoo be wo le emphasize kaŋ ko alitelu ɲanta ali ye by force, walla niŋ ali maŋ wo ke, alitelu ɲasolata development o muŋ na Kiyaŋ, ali te wo soto noo la. A fele ɲiŋ ti a ye condition o laa ali kaŋ, anduŋ a ko a bota Kiyaŋ ne. Hadamadiŋo niŋ i be i la moo maakoyi la, a maakoyi. Anduŋ wo le ɲanta ate la. Ate ɲanta wo le ke la. He should fight for people from Kiyaŋ, walla Kiyaŋkoolu. Bari niŋ a maŋ wo ke, a ko a be condition o laa la ali kaŋ pour wo ye naa success, atelu ye naa wo soto noo, then ate faŋo la ambition a be wo le fulfill kaŋ at that moment. Anduŋ a ye wo le yitandi ko a lafita muŋ na president o bala, a be wo le ɲini kaŋ. Ate niŋ president o la siyo ɲiŋ sanji 5 bee, sanji 6, sanji 7, a bee maŋ nafaa soto habaan mansuura. Parce que a ka muŋ fo, a maŋ wo manifest, a maŋ loo Kiyaŋ na kuwo la, anduŋ Kiyaŋ la kuwo maŋ tara a to. Saayiŋ muŋ keta, Adama Barrow ko, sanji 5 n lafita ali ye karte fayi n ɲe pour ŋa bankoo dookuu. A ko bankoo diŋolu ye karte fayi 2016. 2021, a naata naŋ. Kotenke a ko, ɲiŋ muŋ tambita teŋ, ali n ko wo maŋ kaaɲaŋ, n lafita ali ye doo lafa n ɲe. Moolu doolu, jamaa maŋ soŋ, i ye karte fayi UDP ye. Bari karte, i naata a suuɲaa, nte laata wo le la, n be wo le fo la. I ye a suuɲaa, i ye a dii Adama la. Adama kiliŋo naata muru koteke. A ko hani, ali ye wo 5 years o muŋ dii n na, wo maŋ kaaɲaŋ. Saayiŋ ɲiŋ 5 years o kono, pour ŋa dookuwo ke ali ye, ali ɲanta koteke, ali be siiriŋ naŋ, ali sii jee koteke, ali ye a try pour nte lafita muŋ na ali buloo koto, ali ye wo dii n na, n si naa ŋa naa dookuwo ke ali ye koteke. Things does not work that way. I ye a je Adama ye responsibility muŋ dii i la, muŋ ye a tinna karte fayi i ye, muŋ ye a tinna moolu ka i joo, muŋ ye a tinna i ye privilege jamaa dii i la, it's simply because i ye naa muŋ ke moolu kaŋ, ka i daani karte kesoo la, aniŋ lannoo muŋ ye a loŋ ko i ye wo le sunkuru i niŋ i teema, pour i ye dookuwo ke i ye, aniŋ i ye ke i la servant o fanaŋ ti. Saayiŋ niŋ a tara ite ye a miira ko president yaa, wo le i ye domoroo ke fo i konoo ye fuunu, i ye naa loo moolu ɲaato, walla i tambi moolu la, i ɲanta horomoo niŋ muŋ be niŋ muŋ teema, i ye i faŋ ke ko ite le fisaata wo le ti, then you are missing the point. Anduŋ ɲiŋ ne keta. Yoo, Mister Sanneh ye kuu kiliŋ fanaŋ fo naŋ, niŋ wuloo be i daa la, a ɲanta i hawu la le. Mister Sanneh, that moment, niŋ a tara wuloo le be i daa la, wo wuloo ɲanta i hawu la le. I ye a loŋ muŋ ne na ŋa wo fo? Because i ko Adama Barrow, a niŋ a faamaa, a niŋ a baamaa, wolu, niŋ moo ye a korosi, wolu nene maŋ karte fayi opposition o ye, ɲiŋ ne ye a tinna i diŋo keta president ti. Kiliŋ. I ko, ɲiŋ musoolu munnu ye a loŋ ko i be jee, pour ka wolu neenee ka i hakkiloolu nondi, pour ka a yitandi i la ko niŋ muŋ lafita i diŋo ye ke mansa ti, woto fo i bula mansa nooma, ali ka moolu neenee wo le ɲaama. N be a fo la moolu ye, n be ɲiŋ opportunity la ka a fo moolu ye ko Mister Sanneh ka kuma kenseŋo le fo ali ye. A ka muŋ bee fo ali ye kuma kenseŋo leŋ. A ka muŋ bee fo ali ye kuma te a kono. Ate faŋo muŋ ka a fo a maŋ believe a la. Ka muru Adama la kumoo to koteke. Adama Barrow, Mister Sanneh, fo i ɲinata le pour muŋ ye Adama Barrow ke president ti. He voted against a sitting president pour ate si ke noo president ti. Fo i ye a fo le ko saayiŋ, Gambia diŋolu wolu le ye karte fayi Adama ye 2016, Adama faŋo ye karte fayi Yaya Jammeh le. I lafita a fo la Adama faŋo ye karte fayi, Adama baamaa ye karte fayi Yaya Jammeh le. I lafita a fo la moolu ye ko Adama faamaa, a tara a maŋ baluu, bari janniŋ wo faŋo ka sii, Adama ye taroo muŋ bee ke UDP, Adama nene maŋ karte fayi UDP. Because janniŋ i be a ke la candidate o ti, a be nuŋ UDP le, anduŋ UDP mu opposition o le ti. Saayiŋ muŋ ne be a tinna la, Adama be ke noo la opposition o ti, fo a ye ke president o ti, anduŋ a tara a nene maŋ karte fayi opposition o ye? I la wo statement o ɲiŋ kono, i la wo diyaamoo, wo specific diyaamoo ɲiŋ, wo ye n jaahali le. Muŋ ne ye a tinna i ye wo fo? Wo la naŋ ko niŋ wuloo be i daa la, niŋ a maŋ i ciŋ, a ɲanta i hawu la le. Ali le ye politikoo muta ka taa Gambia diŋolu kaŋ ka i deceive, ka faniyaa dedaa ka a lee i kaŋ, ka i kuŋolu fenke, parce que ali ye ɲiŋ ne je ko i maŋ karaŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna ali maŋ paree ndiŋolu ye karaŋ, because ali ye mamoolu muta ɲaamiŋ na, ali naata n faamoolu muta wo ɲaama, ali lafita ntelu faŋolu muta la wolu ɲaama, niŋ ali bota ntelu to, ali ye taa ndiŋolu to. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka diyaamu. Ɲiŋ ne ye a tinna n fanaŋ na moolu, n ka i kalamutandi kuulu la munnu ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Bari alitelu be looriŋ ɲaamiŋ na, ali ye ali faŋ ke muŋ ti, ali ye a miira alitelu mu muŋ ti, ali maŋ ke wolu le ti, anduŋ fo ŋa wo yitandi ali la ko, ali ye a miira ali mu muŋ ti, ali maŋ ke wo ti. Ali bankoo diŋolu horoma. Adama Barrow maŋ fisayaa moo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama Barrow niŋ moolu bee le kaaɲanta bankoo diyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu ye privilege le dii a la because a ye muŋ fo i ye. Bari bii niŋ Adama ye bankoo la constitutionoo taa, a ye a landi a faŋo buloo kono, muŋ diyaata a ye a be wo le ke la. A diyaata a ye ɲaamiŋ na a be a fo la wo le ɲaama. A be moolu kajafi la. A be doolu neŋ na. A be kuma jewoo fo la moolu ye. Bii niŋ a bota Mama Kandeh to, saama a ka taa Ousainou Darboe to. Adama ye a miira politikoo mu kuma jawoo ka a cika ka a fayi moo kaŋ, ka moo dooyaa, ka moo tiɲaa, ka bankoo la feŋo tiɲaa. Ɲiŋ ne ye a tinna bankoo be koleyaa kono, bankoo be tajireyaa kono, bankoo be hatred le kono, anduŋ bankoo ye a ɲaatiliŋ kuu la muŋ ye a loŋ ko baadiŋ kuntoo le. Baadiŋyaa kuntoo, baadiŋolu kuntuta ɲoo la. Moo maŋ moo kalamuta. Adama bii niŋ i ye a ke, a be a kata la i niŋ Ismaila niŋ Bakar niŋ Buba ye kuyaa. Janniŋ i be a fo la tili sammaa, niŋ ite faŋo ye kuyaa. I niŋ Adama nte, i niŋ Bakar nte, i niŋ Ismaila nte, i niŋ moo doo nte, aniŋ moo doo. Adama ye ɲiŋ ne créer Gambia diŋolu teema. Moo kendoolu munnu ye a loŋ i ka kuu ke, a ye i dammaalu kuŋolu kuntundi. Musoolu niŋ keelu ye problemoo soto parce que Adama Barrow la kuwo la. Ali ko Adama be wo wati la. Niŋ a ye Adama wati, a te bankoo wati la. Ɲiŋ fula le be jee. A ye Adama wati, walla a ye bankoo wati. Anduŋ ntelu be duwaa la Ala maa ye bankoo wati. Saayiŋ niŋ a maŋ Adama wati naŋ, m maŋ a fo ko ntelu ka muŋ duwaa daal, ntelu maŋ duwaa Adama ye de. Bari n ka duwaa n na bankoo ye. N ko bankoo Ala maa ye wo wati. Adama Barrow, n be diyaamu le i ye, hakkiloo tu, Adama Barrow. I foɲo keebaa neŋo la, Adama Barrow. Bankoo diŋolu soolata kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Haa. Bari moolu, i la dindiŋolu, i la ɲiŋ campaign manager, i la deputy campaign manager, i la baŋ Ismaila Yasin deŋ, Bakar Ole baŋ, itelu be i kana loo le, muŋ diyaata i ye platformoo ko, i ka wo le fo, anduŋ i ka a miira i ka diyaamu fo, i ye a je suluwaalu ka a fo muŋ ye bayi i ma, muŋ ye a loŋ ko hakkili te a la, i si a muta noo le, i ye a samba, i ye a landi, i ye a siŋolu siti doroŋ, i ye a kannatee, i ye a fenka, i ye a buusi, i ye a buusindaŋo landi jana, i ye a kudee laa, niŋ a diyaata i ye, i ye a wutoolu niŋ fenkoolu kuntu, i ye taa i ye a ke misiwii ti. Alitelu ye a miira Gambia diŋolu be wo le ɲaama. People are past that era. Moolu ka i hakkiloolu le use. Social media is here to educate the masses, and people are engaging on that on daily basis. Ali ye feŋ wo feŋ dedaa ali la buŋo kono, kayiroo leŋ, kayirata le. Tooɲaa leŋ, tooɲaata le. Ali ye a fintindi, ali ye a landi moolu ɲaa koto. Daa wo daa moolu be a je la ali be muŋ to, anduŋ m be a explain na moolu ye le alitelu be muŋ to. Mr Sanneh, n ko, niŋ i muruta suwo kono, i ye bidibidi, niŋ i muruta suwo kono, i ye see jamaa ɲini, i ye a landi, i ye a fee bootoo kaŋ, i ye bidibidi a kono. Parce que ɲiŋ muŋ fo teŋ bii, niŋ moo ye i kumandi ko i muru a kaŋ, i la diyaamoo i te muru noo la a kaŋ. A maŋ ke feŋ ti fo kuma kenseŋo. Kuma kenseŋ fo i ka wo fo pour Adama Barrow ye i recommend. Kuma kenseŋo i ka a fo pour i lafita moo ye ke, a to duŋ faŋ, area council la chairmanoo ti. Kuma kenseŋo doroŋ. Ite ye a loŋ niŋ ite ye ɲiŋ muŋ bee fo Mr Sanneh, kuma kenseŋo le. M be ali tentu la, m be ali jayi la, baraka baake Ala la moo kuu ɲiimaa la, ali baadiŋ maaliŋ Pama ye na jofo wo je.